السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang kita muliakan dan yang sama-sama kita hormati, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, para alim ulama, guru-guru agama, para bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Pertama-tama marilah sama-sama kita memanjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, yang pada malam hari ini kita masih diberikan kesehatan, keafiatan, sehingga kita dapat berkumpul di majlis kita yang mulia ini di dalam rutinitas kita setiap malam Jumat melaksanakan mengamaliyahkan Thariqatul Ihsaniyah, sebuah tariqah di bawah naungan guru kita, yang mana dalamnya berisi istighfar, salawat. Mudah-mudahan dengan berkat amaliyah tariqah yang kita baca di bawah naungan guru kita, Allah Ta'ala ampuni segala dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga dan pelihara guru kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga dan pelihara anak keluarga beliau. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat beliau. Mudah-mudahan Allah Ta'ala permudah segala urusan-urusan beliau. Dan mudah-mudahan senantiasa kita di dalam madad dan nazrah pandangan beliau. Dan mudah-mudahan ilmu yang beliau ajarkan lawan kita makin memperkuat iman kita lawan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan itu menjadi sebab dimudahkannya urusan dunia, urusan akhirat, dan mudah-mudahan kita berataan Allah Taala matikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, para keluarga, para anak zuriyah beliau, serta para ulama, orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita melanjutkan pembacaan kitab kita di halaman 21 Allah. Di halaman kitab nang sama ampun ulun mun kada khilaf, halaman 21, sunnah mandi antara lain. Go ahead lah. Berapa minggu kita tuntung sudah manakan mayat lah, sudah masalah kifayah sudah selesai. Kembali kita ke kitab kita. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari, baik itu lawan abah guru dan kita mempelajari masalah kifayah, mudah-mudahan kita dapat bermanfaat kesan orang banyak, dan mudah-mudahan ini semua menjadi sebab dan mudah-mudahan ini semua menjadi sebab Allah Ta'ala jadikan anak zuriyah kita anak-anak yang soleh dan solehah, anak-anak yang berguna bagi bangsa, bagi agama, dan anak-anak yang membanggakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Halaman 21, sunnah mandi antara lain. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sunnah mandi antara lain. Sudah kita bicarakan tentang sebab-sebab mandi wajib, rukun-rukun mandi wajib. Selanjutnya kita memasuki pembahasan tentang
sunnah-sunnah di dalam mandi wajib. Yang pertama, musannif Tuan Guru Haji Abdul Malik menyebutkan sunnah yang pertama membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sebelum kita melaksanakan mandi wajib, sunnah diantaranya kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam ini kitab tadi ada ulun sedikit membaca tentang Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam kitab Daqaiqul Akhbar ini disebutkan wa fil khabar, di dalam ada sebuah riwayat, inna malakal mauti dakhala ala rajulin bil askandariyati. Malakal maut pernah masuk, datang kepada seorang laki-laki orang Askandariyah. Kalau bahasa ini orang mana tah? Pon? Mesir. Nah, orang Mesir. Nah, jadi malakal maut datang. Otomatis malakal maut datang nih lah hendak mencabut nih. Nah. Faqala man anta. Lalu jenang laki-laki tadi harat juga nih lah kalau melihat malakal maut, siapa pian? Faqala ana malakul mauti. Aku Jersidin malakal maut. Farta'adat faraisuhu wa hiya lahmu bainal jambi wal katifi. Maka terkejut para isahu ini apa nih, jantung ojar kita. Nah lah, jantung mendegup je kita lah mendengar malakal maut datang. Terkejut sidin. Faqala lahu malakul mauti, maka berkata malakul maut lawan laki-laki tadi, ma hadzal ladzi ara. Apa nang kulihat ini, ujar nang malakal maut. Qala khaufan minan nari. Ujar nang laki-laki tadi, takutan, aku ini takutan lawan neraka. Khaufan minan nari. Faqala lahu aktubu laka kalaman tanju bihi minan nar. Ujar malakal maut, hendaklah ikam aku tulisakan perkataan, bacaan nang menyelamatkan ikam daripada neraka. Qala bala, inggih, ujar nang laki-laki tadi. Fada'a bi sahifatin wa kataba fiha Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala hadhihi bara'atun minan nar. Maka si laki-laki tadi manakala sudah dianu oleh malakal maut, laki-laki tadi berdoa dengan sahifah, dengan kertas lembaran buku nang waqutiba fihi, nang tertulis di dalam itu sahifah Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, dan jama'ul maut, hadhihi bara'atun minan nar. Bismillah ini melepaskan ikam daripada neraka. Cuma bukan maksudnya bismillah sekadar bismillah. Nama ngaji bismillah ini nang lawah, maka ngaji bismillah ini nang lawas lah. Ada di dalam riwayat lain lagi, ruwiya an Ibn al-Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala alaihi salam, awwalu ma kutiba bil qalami fil lawhil mahfuz bi amrillahi ta'ala inni anallah la ilaha illa ana muhammadun abdi wa rasuli wa khirati min khalqi man istaslama liqada'i wa sabara ala bala'i wa syakara lini'amati aktubuhu siddiqan wa ab'athuhu ma'as siddiqin yawmal qiyamah wa adkhuluhul jannata wa man lam yastaslam liqada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala ni'amai falyakhruj man tahta samai wal yatub rabban siwai. Ujar al-Imam Abdullah bin Abbas meriwayatkan dalam sebuah hadis, awwalu ma kutiba bil qalam, awal-awal sesuatu yang ditulis dengan qalam di dalam lauhil mahfuz, bi amrillahi ta'ala, dengan perintah Allah ta'ala. Tulisan yang pertama itu inni anallahu la ilaha illa ana,
Sesungguhnya tulisannya, maknanya, sesungguhnya aku Allah, tidak ada Tuhan selain aku. Muhammadun abdi wa rasuli wa khirati min khalqi. Dan Nabi Muhammad itu abdi, hambaku, wa rasuli wa khirati, dan pilihanku daripada sekalian makhlukku. Manis taslama li qada'i wa sabara ala bala'i wa syakara li ni'amai aktubuhu siddiqan wa ab'athuhu masiddiqin. Barang siapa, ujar Sidin, manis taslama, berserah diri. Ujar kita apa? Menerima, liqadai, dengan ketentuanku. Wa sabara ala balai, sabar lawan balaku. Wa syakara li ni'amai, dan syukur lawan nikmat-nikmatku. Aktubuhu siddiqan wa ab'athuhu minas siddiqin. Kaina aku Allah Ta'ala akan catat inya sebagai orang yang siddiq, dan aku bangkitkan bersama orang-orang yang siddiqin. Orang nang kawa menerima, orang nang kawa berserah diri dengan ketentuan Allah dan sabar dengan bala Allah, ujian Allah, syukur lawan nikmat-nikmat Allah, Allah Ta'ala catat sebagai orang-orang siddiq. Kawalah kita hendak berserah diri, kawalah kita hendak sabar, kawalah kita hendak syukur, amun kada mengaji ilmunya. Sabar kita itu terpaksa, syukur kita tuh dusta amunnya kada beilmu. Syukur kita tuh umpatan, sabar kita tuh umpatan, kada kau menerima. Di sini pungkalanya orang belajar ilmu tauhid, supaya kawa menerima dengan qada, ketentuan Allah, sabar lawan balanya Allah, syukur lawan nikmatnya Allah. Amun kada belajar tauhid, kada kawa gurihit lah, di mana jalannya lah. Dan orang nang kawa nang kaya ini Allah Ta'ala janjiakan jawab daripada lam, aktubhu siddiqan wa ab'athuhu minas siddiqin. Aku catat orang ini, aku tulis orang ini sebagai siddiqin, dan aku bangkitkan bersama orang-orang siddiqin. Makam nang ujar para ulama, makam siddiqiyah ini makam nang di bawah, satu tingkat di bawah daripada makam kenabian. Makam siddiqiyah ini satu tingkat di bawah makam kenabian. Luar biasa. Allah Ta'ala bangkitakan kena orang nang ini di hari kiamat, wa adkhuluhul jannah, dan aku nang kena memasukkan inya lawan surga, ke dalam surga. Wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nah, kebalikannya ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas, wa man lam yastaslam liqada'i, dan orang nang kada kawa menerima, orang nang kada kawa berserah diri dengan ketentuanku, walam yasbir ala balai, dan kada kau sabar lawan balaku, walam yashkur ala ni'amai, dan kada kau mensyukuri lawan nikmat-nikmatku, bal yakhruj min tahta samai, hendaknya inya keluar daripada bawah langitku. Artinya jangan berdiam di bumi Sidin. Wal yatlub rabban siwai, dan cari Tuhan, jar Tuhan selain aku. Kamana kita mencari Tuhan selain Sidin? Kamana andak ya? Pentingnya adalah, jadi tujuan kita belajar itu pertama di dalam perkara tauhidnya, supaya kita ujar gurahid apa bujur betuhan. Setelah kita betuhan, pinandu lawan suruh Sidin. Nah, jangan kita betuhan kada pinandu lawan suruh. Ya nang bulan puasa berukut tak? Tuhan beruku jarnya. Tuhan beruku sekali lapar mencari nasi. Tuhan kelaparan. Terus setelah. Jadi sunnah yang pertama sebelum kita mandi wajib, sebelum kita melaksanakan mandi wajib, di antaranya membaca Bismillahirrahmanirrahim. Baca Bismillah. Bismillah. Kalau bisa, manakala kita hendak membuka pakaian, buka baju, buka selawar, apalagi
Wabil khusus kadanya bibinian aja lakian bibinian nenek supaya jangan sampai jin tuh melihat lawan aurat kita ketika kita melepas baca bismillah alladzi la ilaha illahu, supaya kita ini ditutupakan. Apalagi patuh mandi makruh juga lah mandi batilan jangan pulang. nah baca itu barang supaya tempat aurat kita tuh jangan ditutupakan daripada jin. Baca bismillah alladzi la ilaha illahu, hanya buka pakaian. Jadi baca bismillahirrahmanirrahim. Bersih kalau ada najis dihilangkan, karena di antara rukun mandi wajib itu pertama niat, yang kedua menyampaikan air ke seluruh anggota tubuh. Yang ketiga ini ada yang memadahkan rukun, ada yang memadahkan kada. Cuma di dalam kitab ini Tuan Guru Haji Abdul Malik ada memadahkan itu rukun. Cuma ada tambahan, ujarin catatan, perhatian. Artinya seandainya di tubuh kita tadi kita dalam keadaan junub, ada najis, maka wajib najis tadi itu ditanggalkan, dihilangkan. Seandainya si najis tadi kada hilang dengan kita basuh, dengan kita bakubui mandi itu kada hilang, maka najis ini nah berikitnya. Misalnya katakanlah berikit di awak, amun kada kita kubui mandi wajib aja najis ini kada hilang, maka wajib dihilangkan. Cuma seandainya najis tadi itu mun kita kubui dengan mandi wajib itu hilang aja, cukup kada usah dihilangkan. Adapun yang rambut sama sudah kalah, rambut, kuku, meskipun di dalam fikih kada mewajibkan dibasuh, rambut nang potong nang kita kukung dalam keadaan junub, dalam keadaan haid. Rambut nang kita potong dalam keadaan junub, dalam keadaan haid, kada wajib jur ulama fikih. Cuma ulama tasawuf bijaksana. Ujar ulama tasawuf meskipun kada wajib, ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya, tetap sunnah hukumnya dibasuh, sunnah hukumnya dibawa mandi. Karena ujar sidin kaina anggota tubuh yang terpisah kita dalam keadaan kita junub, baik itu kuku, baik itu rambut, itu kaina minta pertanggungjawaban lawan kita. Kenapa aku kada dibawa mandi? Punya kawan, jangan waktu motong rambut, jangan waktu dalam keadaan junub, jangan waktu dalam keadaan haid. Cuma si laki jar kada katuju, ilah, nya ada laki itu nang kada katuju bini itu tangan kuku panjang ada katuju. Nang nyata ulun kada katuju bini kuku panjang. Ulun pribadi ada katuju bini itu kuku panjang. Kalau kita mau ngacak, Allah. Kada besar kada senang melihat nah kuku panjang tuh. Nah lain orang nang ada tugas ya Allah, maksudnya orang misalnya orang nang gawiannya itu memerlukan kuku nang panjang, jadi bisanya kuku panjang, cuma kada usah kasar pupuluhnya panjang. Apa ujar bah guru, apalagi panjang sampai panjang benar lah, itu umat Nabi Adam dan umat Nabi Muhammad lain kuku panjang, bilang kayak kuku halang, kada bagus dilihat lah, kada bagus dilihat. Jadi munyakawa tetap dibawa mandi, karena itu nang kita lihat meskipun orang tua kita bahari, paninihan kita bahari, pada Tuhan kita bahari mendidik kita bukan dengan lisan kada, cuma dengan hal. Kada dapang naklah bilanya ikam sidin mencontohkan, nah aku rambut bilanya dalam keadaan haid bersuruh dikumpulkan sidin mandi, karena bawa sidin mandi, kada dapang menyuruh belum. Cuma itu dengan hal, ujar ulama lisanul hal absahu min lisanil maqal. Lisanul hal itu gawian yang dicontohkan kuitan, gawian yang dicontohkan paguran itu lebih memberi bekas daripada sekedar ucapan. Jadi mencontohkan dengan gawian, kada nang tunjuk-tunjuk aja tah digawi sidin, lihat orang bahari kuku potong disimpulkan nah dikumpulkan, karena sudah mandi dibawa sidin mandi. Bahkan ada yang bapasan naklah bila ikam haid, bila ikam junub, bila rambut ada nang rontok kumpulkan nah karena bila mandi nakai bawa mandi. Kada mengerti kada kita, oh ternyata sunnah hukumnya. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung. Madmadah lawan istinsyaq.
berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung. Sunnah juga hukumnya sebelum mandi, kumur-kumur 3 kali, masukkan banyu ke hidung 3 kali. Cuma bagaimana kok apalagi kisah nang hendak kayak orang nang bisa ya Allah, memang sunnahnya tuh beimbai baku kumur lah langsung masukkan banyu ke hidung. Nah bigurfatin wahidah, dengan satu cibukan. Munya kawa kamunya kada pengalaman coba-coba nang kayak itu kalau pindah ke telapak tangan nah umur rumahnya napa lamas sekali sidin. jangan dan tata caranya diantaranya di dalam kitab nang lain, di dalam pangdi wajib itu diantaranya nang sunnah sebagaimana model kayak mirip kayak orang memandiakan orang mati lah. Nyotoh toh tahu benar dari mandiakan ya Allah. Jar Mang Palau. Wah, hidup pulang mayat jar. Malam Sabtu bangsul pulang. Jadi kayak itu juga sunnah kita munyakawa berduduk. Munyakawa berduduk, ada kedudukan lah, berduduk. Nang pertama dibasuh kepala 3 kali. Habis itu bagian muka kanan 3 kali. Bagian muka belakang kanan, kita memandiakan mayat kan muka kanan 3 kali, kiri kan lah hanya ke belakang. Ada ini kada beda sedikit, habis ke muka kanan 3 kali, belakang kanan 3 kali, kiri depan 3 kali, kiri belakang 3 kali. Sudah beres, liput sudah semuaan, hanya bersabun. Atau hendak terakhir bisa. Cuma jangan perhatian pas bersabun tuh nah, sudah bersabun, bersampo lah, maandak niat di situ. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari an jami'il badani fardan lillahi ta'ala. Bisa kada sah nan diwadipnya. Kenapa? Karena banyu nang mutlak tahirun mutahhirun tadi, manakala kita kubui ke kepala kita, kepala dalam keadaan bersampo, awak dalam keadaan bersabun, itu kada banyu nang suci mensuciakan. Jadi banyunya banyu apa? Banyu nang sudah banyu mutaghayyir, berubah sudah. Namun hendak awal atau hendak terakhir sekali sudah bersih. Hanya bersabun lah. Hendak kada bersabun boleh aja juga. Hendak kada bersampo boleh aja juga. Paling kepala gatal. Nah, jadi bagusnya tuh aja bersabun lah, bersabun tuh. Nah, berkumur-kumur memasukkan banyu ke hidung. Sunnah yang ketiga berwudu sebelum mandi. Berwudu sunnah sebelum mandi wudu. Atau minimal itu yang paling kada semalam lah, manakala kita sudah berkumpul 2 laki bini, jima nih lawan bini nih lah, jima lawan bini berkumpul, habis berkumpul itu kalau bisa jangan langsung guring bang. Kalau kawa itu basuh kemaluan, habis basuh kemaluan bawa wudu. Amunnya kada juga basuh barang, jangan leer-leernya tah, nah dibasuh barang supaya bagus loh, dibasuh. Dan jangan di dalam kitab taklim kalau bisa jangan setelah kita berkumpul kemaluan kada dibasuh, wudu kada, langsung makan, langsung minum, lapah jar, lapah ya Allah, jajar guru danau Allah, berarti toko ni orang mana lapahnya jurang behuma lawan nang berkumpul bini, lapah nang ini aku jar pada berkumpul bini, pada behuma jar, apa behuma kada tetelanjang Allah, nang sampai tetelanjang. Tujar guru danau hendak sarik tonti guru danau aja bian. Tujar guru danau. Justru bujur kalah. Bohma siapa ada nang bohma nang telanjang. Salawar benar lunggar gitu. Nah jadi wudu tuh lah. Jadi imbah kita berkumpul lawan bini tuh nah. Berkumpul lawan bini, basuh barang mungkin hendak wudu dingin. Basuh barang. Minimal dibasuh. Hanya hendak minum kapian, hendak makan kapian. Hendak maasai ke pulang. Sarah aja, hendak guring nggak? Cuma sudah dibasuh, jangan kada dibasuh, langsung tak ampar, jangan. Kada betul tukupan pulang. Takajut anak, astagfirullah ajar anak. Bagusnya telah agama maturakan tah. Karena di dalam kitab taklim di antara nang sesuatu nang yurisul faqra, mewarisi akan kepakiran, diantaranya setelah berkumpul 2 laki bini langsung guring, setelah berkumpul 2 laki bini kada dibasuh langsung makan, setelah berkumpul 2 laki bini kada dibasuh langsung minum. Diantaranya ini gawian nang sebab gawian nang yurisul faqra, mewarisi akan sifat kepakiran. Kada ajar aku kayak itu terus imbah berkumpul guring terus kada bebasuh kada berarti sugih duit
banyak harta ibu jure harta banyak hati pian nang pakir ya lah kada puasnya rasa kada cukup terus. Orang sugih itu bukan berarti orang nah harta banyak, kada. Orang sugih itu kada kayak itu. Orang sugih itu orang nang merasa cukup apa nang diberi dah itu nang sugih. Buktinya apa? Kawanya menyisihkan waktu untuk ilmu. Buktinya mana? Kawanya hadir ke majlis itu orang nang sugih. Ini harta betimbun aja. Alah. Waktu kada ada kesan untuk ilmu kada ada. Sudah mati kan hanya bagi apa untuk ilmu. Hanya hendak berharap. Kada sugih itu belum. Orang nang sugih itu orang nang kau menyisihkan waktunya, bukan menyisihkan sebenarnya. Orang nang kawa memang menempatkan waktu kesan menuntut. Kalau menyisihkan itu masih bapak palih lagi. Orang nang memang kawa membagi waktunya, kesan ini bekerja, ini menuntut ilmu. Kalau menyisihkan itu kasar benar bahasanya. Kada pas lawan menuntut ilmu. Harusnya bagawi itu nang disisihkan waktunya. Menyisihkan waktu kesan bagawi. Nah, itu nang pas. Kalau menyisihkan waktu untuk ilmu kada pas, kata-katanya kada bagus. Seolah-olah ilmu itu nilainya rendah daripada gawian, kada pas. Amunnya hendak nyaman nah, amunnya hendak nyaman. Amunnya hendak nyaman itu kada apa Jadi baudu darilah minimal kada kawa jo baudu dingin, basuh barang kemaluan, basuh barang kemaluan. Maka biasanya bila imbah berkumpul tuh sering mengantuk mata. Yalah. Ila gurahet. Jujur na gurahet. Jujur aja. Tuh ulun bang, ulun. Mungkin kadalah. Sama aja kah? Sama berarti ya kalah. Ulun bang entah. Biasanya imbah berkumpul tuh lah ngantuk mata. Di situ mujahadah kita. Kawa manahan nikah kadakah? Kawa kehendak bebersih kadakah? Mun maksiat kanan, antar langsung terdampar aja bang ya bang. Betukup gini kata lagi. Nah jadi supaya kita itu apa diaturakan oleh agama. Oh nangka ini nang bagus, nangka ini nang bagus. Agama ad-dinun nasihah, agama itu nasihat, agama itu bagus. Nangka ada bagus itu nafsu kita. Keempat, menggosok-gosok badan. Awak digosok. Termasuk ampun maaf tuh lah, ampun maaf. Nih anu juga lah. Kenapa nah sunnah bagus sunnahnya tuh berduduk diantaranya bagi bibinian contohkan nah ya Allah kada bercontoh karena kada paham terserah hendak jambat corubu kenapa kah lah terserah aja lagi hendak menyuruh mamanya ulun nang sarik baik ulun contohkan nah ini berduduk lah diduduki ini katulahan ulun nah berduduk kenapa suruh berduduk supaya bibinian tuh ampun maaf supaya kemaluannya tuh terbuka. Batas nang wajib dibasuh bagi bibinian, batas manakala inya qadha hajat. Kan qadha hajat itu terbuka kalau maluan lah. Amunnya berdiri ampun maaf nah. Talingkop. Talingkop lah. Kana jujur ya kah? Nah berdiri nah rapat nah. Bokoboy nang kene sudah aja cuma kemaluan kada untung. Amun lalakian emang kayak ini. Paling begulai lah. Nah, amun bibinian kenapa sunah duduk supaya anggota nang wajib dibasuh tadi itu manakala duduk tuh terbuka. Nah, dibasuh. Situnya nang terbukanya tuh kada usah sampai ke dalam, mana batas terbuka sudah. Ya Allah. Hendak mengerti lah hati seorang kada. Terbuka kada kah? Buktiakan aja nah. Buktiakan. Berdiri lawan berduduk sama lah terbukanya. Yalah bibinian. Oh, nak bini ulun aja nah. Kalau bini orang kalau sarik, ya lah. Yalah mamanya lah. Oh, mamanya. Pinaranna ya lah. Jelas dah tabuka. Kalau kita lalakian nih kan berdiri bisa takapit nih dah. Berduduk mah. Ya lah. Di situ batas wajibnya. Corubu aja. Pikih nih pian diser corubu. Nah, bisa deh lo gue. Bila kada corubu kada paham nah. Ya Allah, munya kada kayak itu ya Pak. Pian namun belajar di mata perlawan guru usup banget lagi. Guru usup tuh kada bakukulitan, kita ini masih bakulit. Guru usup tuh kada bakukulitan, ampun binian lakian tuh blak-blakan ya sambat sidin. Bakaramat mati. Nang kisah nang anu ya Allah, bisa bakarami mati. Guru usup tuh karena ujar sidin bila kada disambat nang kayak itu nang kada paham. Nang kayak itu kita deh nang guring. Kan? Supaya mengerti itu bibinian adalah jadi bibinian itu batasnya mandi wajib
di kemaluan inya itu mana nang wajib dibasuh, manakala inya qada hajat itu kan bebirang Kang kalau tah buka kalau tah. Nah sekadar manakala inya qada hajat terbuka, sekadar itulah wajib dibasuh. Itu Bang teh bagian nang wajib dibasuh. Mun lelakian sawakan enggak ada paham sawakan sabatangan nah udah paham ka lagi dah punya guru Cahyadi supaya mentafsirakan gitu lah. Habis berbuka tuh ya lah. Cuma kan berbuka juga ini lah mun guru usop ya. Kada bakaringan kan guru usop tuh belajar. Bujuran muntung ini kada wakaring tetawa terus. Arwah guru usop tuh. Bakaramat tuh. Bakaramat hidup-hidup guru teh. Gimana karamat guru usop istiqomah mengajar. Pokoknya bila jam 8 masukan, kurang jam 8 tuh sudah ada di kelas. Biar kan ada santri, aku juga ke sini nangai. Biar seekong bila jam 8 lonceng berbunyi, aku baca kitab. Kada suah sidin tuh nang ditunggu itu kada suah. Nah, istiqomahnya sidin berapa tahun majelis itu 48 tahun kalau kata khilaf. Kayak itu terus gawian sidin. Istiqomah aja. Muridnya nang kada istiqomah. Gurunya sungsung datang. Nah, muridnya nonton gue itu guru sopang termasuk seorang aja Bang lambat juarnya lah. Jujur aja ya kalah, jujur aja sampai dikacak guru sopun suah ini nah mau dikisahkan kena padahal kan kalau pernah Malayau pulang pandiran lah, cuma ini kenyataan guru sop Allah yarham. Dan setiap kali pengajian guru sok kumpul tuh kada suatu tinggal guru sop tah kayak apa guru sop berarti orang harat nih. Orang harat tuh orang nang nazurah paguruan ke situ. Guru sok kumpul tuh memandang ke situ terus. Itu nang harat. Guru ahitnya harat nih. Berenya anu ada terus kieu paguru ya mah. Nazurah paguruan kita tuh bisa-bisa lawan guru tuh mencari perhatian sidin. Supaya dipandang di nazurah. Orang nang dapat nazurah paguruan tuh pastinya dapat madat sidin. Asal dia dapat nazurah sidin. Nah, guru sop tuh lah. Sampai setiap malam Senin hapsi kalau sekumpul lah guru usop tuh kada pernah datang sesudah maghrib, kada pernah. Sebelum maghrib terus datang ziarah dulu sidin hanyar kaku kalau sekumpul ke apa kamu sholat ziarah terus tiap sore kayak itu, tiap sore Senin, tiap sore Jumat. Istiqomahnya sidin cucuk kayak bakar amat ya lah, wajar aja. Istiqomah tuh berat. Ya lah berat ya. Nah, istiqomah tuh ngalih. Kikira adalah artinya kikira sering ngalih. Tahu ada guru Cahyadi nah. Ya Allah ya Rabbi. Cuma yakin nak. Apa orang nang istiqomah itu insyaallah madad Tuhan, pertolongan Tuhan itu datang. Munya kadang sanak nang datang. Ya Allah ya Rabbi. Nah jadi awak digosok-gosok telah digosoki, awak dibersihi kan apa di antaranya bukti kita syukur lah diadakan Tuhan. Di antaranya kita maharagu lawan awak nih. Makanya mandi itu begusuk, beberesi. Itu tanda orang bersyukur. Nah, sampo, ya Allah, sabun. Ah, payu nih sabun ya. Kada promosi kada. Artinya itulah pokoknya kayak apa caranya kita tuh membagusi awak, membagusi diri tah. Bukti kita ini syukur diadakan Tuhan. Berminyak harum ya Allah kan bagus. Sunnah yang kelima menghadap kiblat. Amunnya kawa menghadap kiblat berduduk. Apalah? Habis itu bilang mana arah kiblat. Arah ke kiblat. Kalau kita qada hajat makruh kalau hukumnya menghadap kiblat lah. Kalau qada hajat tuh makruh menghadap kiblat, kalau mandi wajib sunnah menghadap kiblat. Cuma kemakruhan orang qada hajat menghadap kiblat itu apabila di posisi di tanah lapang. Amunnya nang apa?
bakurung WC itulah itu kada apa cuma punya kau bagus ya jangan menghadap kiblat kayak apa aja sudah tak ulah-ulah mesti tak ulah atau biar ya dah kayak apa pian nak memutar kloset gitu paling orangnya nang duduk berputar ya lah. Nah jadi punya kada kawa minimal itu nang dikisahkan makruh itu apabila kita qada hajat menghadap kiblat itu di tanah lapang itu makruh hukumnya. Ada kalau di babna makruh ketika angin bertiup, makruh juga qada hajat. Nah, beda lawan mandi wajib. Kalau mandi wajib sunnah hukumnya menghadap kiblat. Sunnah yang keenam mendahulukan membasuh sebelah kanan. Ya tayamun ngarannya, manganan jorong lu sungai, manganan. Nah jadi basuh kanan dulu, mbah kepala nih basuh kanan dulu. Hanyar basuh kiri, tayamun ngarannya, manganan. Bagian kanan dahulu. Sunnah yang ketujuh menyelat-nyelati rambut, wabil khusus rambut nang tabal, rambut nang ikal. Rambut ikal tuh biasanya bila kada diselat-selati bisa kada basah sampai ke dalam. Ini rambutnya ikal, rambut mikritin ya lah. Nah, jadi diselat-selati tuh, selat-selati rambut nang panjang, rambut nang tabal. Nang kayu ulun nang ini, napa nang lagi diselati ya Allah. Sekali simpur gen, simpon sudah. Saya nyaman gundul ya Allah. Nah di situ menangnya dulu ya Allah. Jadi rambut nang panjang diselat-selati itulah, selat-selati. Kuku nggak dilihatin. Kalau ada hirang-hirang dibersihi. Kalau kena kada sampai banyu ke situ. Itu sunnah yang ketujuh. Ada di kitab lain ada lagi sunnahnya mualat itu jangan ada jeda. Misal setelah membasuh kepala simpunakan basuh kanan basuh kiri habis simpunakan badan awak itu sunnah. Cuma bila berjeda bang boleh juga, cuma kada dapat pahala sunnah aja, kada dapat nilai sunnah aja. Kredit ya lah boleh lah mandi wajib kredit boleh. Termasuk tuh kita nang membasuh kemaluan tuh deh. Berniat dahulu sambil basuh kemaluan tuh nah sengaja aku mandi wajib karena Allah Ta'ala padahal ini basuh kemaluan aja. Seandainya kena subuh hendak mandi wajib kada dibasuh lagi kemaluan cukup atau hendak culup tangan aja nah coba basuh juga pangin tuh lah culup tangan sengaja aku mandi wajib karena Allah Ta'ala hendak mandi betang malaman berarti kat jadi wadah bintuha guring jadi bintuha ini nyata ada anakku nih ya Allah selesai dia malam ini. Nah jadi supaya kada ketahuan culup tangan. Nah curup tangan sengaja aku mandi wajib karena Ta'ala subuh hanya sempurnakan atau kepala kabu-kubu itu nah kalau senang kubu yang sebagian awak katawan orang biasanya pengantin hanyar bang nang kayak itu ya lah pengantin hanyar nang kayak itu nang pindah susupan ya lah. Jadi ada kisah orang badatang nih seorang badatang gereta ya orang badatang lawan bibinian itu bungas apa jorang ini apa gadis apa bunga desa kah bunga desa lah datang lelakian nih datang bungas juga kada kalah juga lakiannya bungas berduit jorangnya alim datang ini kan bibinian itu bilanya bibinian itu belum suah kawin boleh wali jabirah memaksanya kawin. Wali jabirah itu abahnya tah tanpa izin anak boleh hendak ke anak tuh kada kah cuma sunnah bilang ditakunakan hendak anak itu aja cuma mun kada betakunan boleh. Nah lain balu kayaknya mun balu tuh kada boleh dipaksainya pengalaman ada yang lah jadi ditakuni itu holo amunnya sudah balu tuh suah kawin amunnya belum suah kawin boleh kuitan memaksa ditakuni ada orang berdatang nah sambil mengintip menajar apa aja kurahet di muka kamar Allah nah menjingok aja ya Allah susupanan nah, jadi jarang nang berdatangnya kayak apa kami nih hendak manuakan anak kami nah lawan anak pian kayak apa jadi ujian nang kuitan aku nih terserah nang ampun diri ya hendak kada kah munya hendak kami terima munya kada hendak kada dipaksa-paksa dilatakan lakoni loh kayak apa loh menjenguk aja nih sambil menjenguk aja nah buka tirai tutup ya lah
Biasanya buka tirai tutup tuh hendak tuh ya lah. Nah, munnya buka tirai tak langsung tutupnya tuh kada hendak berarti ya lah. Kada pas di liur. Buka tutup kayak paloh orang naik kada sing sahutan. Orang di kamar. Jangan abah, oh loh kayak apa hendakah? Orang naik. Jadi jangan nang kuitan lakiannya nih. Amunnya kada ada jawaban nih kami bundur ya bagaimana? Artinya kada hendaknya ya lah. Kada teman jawab di kieu berapa kali dah. Sekali hendak turun lakiannya nih. Turun. Boku ciak kamu kereta jurang hendak jo. Hendak juga sekalian juga kada purun menyambat. Sekali hendak turun nih kalau pindah lapas ya lah. Lapas haruan nih. Bocap kamu bocap jurang hendak aja. Artinya pas aja di liur ya lah. Jadi jangan susupanan jangan hendak tuh. Bapadah apa balik. Ancam pokok ciak. Saya supan pada jurang hendak aja. Jangan bapadah melihat tadi yang pepitan begiau. Kisah aja bang tulah. Nah jadi mualat kredit boleh kredit. Dasar nyaman ng kredit juga ya lah. Nyaman ng kredit ta. Apalagi malamnya dingin tuh hari yang bah. Ini mandi. Pokoknya belinya besok dah. Dang sanak saya ikang deh lah. Baniat mandi ya dah. Guring. Subuhnya kan anak sampai subuh hanya mandi. Bawa jadi bintuhane. Kebiasaan anak punya lah bila hendak subuh mandi terus kada tahu pada tiap malam. Cuma boleh nang kayak itu lah. Artinya boleh aja tentang kayak itu. Boleh aja nang kayak itu. Mandi sunnah. Capatkin kita lah. Cepat tamat kitabnya. Mandi yang disunatkan untuk mandi sunnah sangat banyak diantaranya pertama mandi Jumat. Bagi orang yang hendak menghadiri sholat Jumat. Jadi sunnah hari Jumat itu bahkan dikatakan kesunahannya mandi Jumat itu lebih sunnah daripada kesunahan mandi. Sebagian ulama berpendapat lebih sunnah daripada mandi kita manakala 2 hari raya. Karena Jumat itu hari raya aja lah. Ujar Bilal. Jumat itu hari raya ujar Bilal. Anna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa idul muslimin. Hari Jumat itu pimpinannya hari-hari yang 7 dan hari rayanya bagi orang-orang muslim. Dan sebagian ulama memadahkan ada yang berpendapat bahwasanya mandi Jumat itu wajib. Nah, jadi supaya keluar daripada khilaf bagus kita mandi hari Jumat. Sunnah muakkad hukumnya. Sunnah muakkad bagi orang yang balik bakal. Punya kada bakal kada apa-apa kada mandi. Dah apa? Punya kada bakal. Bisa haram kada mandi Jumat nih. 2 bulan kada mandi kereta. Sekali baparak kawan pingsan kawan dihiga. 2 bulan kada sing mandian. Sangka baik ya kalau kada mandi ini kira-kira kada balik belum? Kada balik atau kada bakal. Antara 2 aja nih kada balik kada bakalnya kada sunnah mandi. Dan bedanya kayaknya lawan sunnah mandi nang lain. Kalau hari Jumat ini nang disunnahkan mandi Jumat itu orang nang hendak hadir Jumatan. Amunnya kada sambayang Jumat kada sunnah mandi. Kada hendak berjumat juga kada sunnah mandi. Ada waktu-waktunya atau kan lah. Waktu-waktunya mandinya tuh. Waktunya nah ada nih. Mulai terbit fajar shadiq sampai mengerjakan salat Jumat. Nang afdalnya yang afdal waktunya hampir pergi ke sembahyang Jumat. Hendak Jumatan anyar mandi. Kenapa? Itu supaya lebih menyegarakan lawan kita. Jadi sigar Jumatan itu apa? Dilihat kada mengantuk lah. Cuma mendesak pengantukan kira kalau tangannya kelak. Mendesak pengantukan. Anyar jar hatib assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengaruh deh sini. Desar kada kawang beli kayak di parasa sidin tuh kayak ditapuki burit tuh nah. Kada kawa orang patuh nih kada kawa. Kada kawa. Biar mandi sidin tetap aja. Nah, unggut terus. Kira paham bah. Sekanya mengantuk. Sumbernya tahu pulang. Dan kalau bisa Jumatan itu bagus aja lah. Sop tuh diisi nang kosong tuh, majui diisi nang kosongnya di muka tuh.
Cuma bila Sabtu kada beisi, memang hukumnya makruh, ada yang madahkan haram kita tuh sampai melangkahi bahu orang lelah. Bujur nang ini kayak apa orang kada talangkahi sembahyang mampar sajadah di muka lawang, di dalam kosong banyak lagi. Itu kada makruh, langkahi aja bahu sidin tuh. Langkahi aja. Sidin juga mampar sajadah di muka lawang. Kada salah orang melangkahi aja, mana orang lewat lagi. Bagus nah. Ngapa aja di muka lawang supaya nyaman bangin jar. Untung kada nang di muka dauh buni toh. Mau hendak bangin bener di muka dauh toh. Nyaman buni mencatoknya gegenjang. Bangin dipikirakannya supaya nyaman bangin jar. Pokoknya Jumatan ini di mana-mana aja tuh lah. Di daerah mana aja kebanyakannya tah. Nang paling banyak manusianya tah. Mun kada di bawah AC, di bawah kipas angin. Tidak. Tak kumpulan gitu. Bujur ya bang, nyaman ya, kalau nyaman bang, nyaman. Jadi nang hendak sunnah nang afdalnya tadi kita hendak berangkat Jumat hanyar mandi. Berangkat Jumat hanyar mandi. Kalau nang makmum semakin cepat semakin bagus. Cuma memang kan di hadis itu ada waktu-waktunya lah, mulai setelah terbit fajar ngintu amun nang baanakan babinian kada kawan kayak itu ya berat lah tahu padidat unta tuh tahu aja bang ya lah imbas sebelum sembahyang subuh ke masjid sudah sampai orang Jumatan kan singgulikan yang ini ya lah banak babini abut bini di rumah jer bini nih maka tahu bini nih laki ini kok jadi bisa tak singgah di mana nang ini alinya nang ini lah kecuali bini tuh ali ya lah kata kawal lagi ini lapas sedikit pandangan aja gini mana kehilangnya nah. Niatnya seperti sahajaku mandi sunnah Jumat karena Allah Ta'ala. Jumat tuh boleh Jumu'ah kah atau apa Jumat kah apa anna yaumal jumu'ati kah Jum'ati kah Juma'ati kah boleh sarah aja bacanya kada usah belajar salah baca itu situ kalau nak tahu kisahnya boleh aja hendak Jumu'ah kah Jum'ah kah Juma'ah kah kalau kada hilap dalam kitab apa itu nang kada ada tuh Jumi'ah ada mun Jum'ah Juma'ah Jumu'ah ada berataan pas saja. Lapas niatnya nawaitu sunnatal ghusli liyaumil jumu'ati lillahi ta'ala. Sengaja aku mandi sunnat Jumat munjar guru Muhammad anak guru Saman waktu melajari ujar sidin niatnya tuh jar sidin nawaitul ghusla li huduri yaumil jumu'ah. Aku berniat mandi hendak hadir sembahyang Jumat. Karena di sini mun kada hadir kada sunnah. Jar guru Muhammad anak guru Saman dah. Walhasil banyak malah kesunahan pada hari Jumat ini banyak. Di antaranya bahkan di kitab yang lain itu sebelum Jumat tuh kita sudah mempersiapkan. Ini esok nih Jumatnya lah. Persiapakan dah. Di antaranya persiapakan tuh baju sudah siap misalnya kuku misalnya panjang potong boleh juga hari Kamis tuh kan karena apa jar abah semalam bila sudah lewat tang hari itu masuk malam sudah berarti habis asar Jumat itu hukumnya sudah masuk malam Jumat. Bahkan di dalam kitab lain sore Kamis itu sambatannya rahbatul Jumu'ah pelatarannya Jumat. Makanya di dalam kitab tuh kalau kada khilaf Sayyidatuna Fatimah itu memotong kuku tuh hari Kamis sore. Makanya Kamis sore itu bergelar waktul Fatimiyah. Waktunya Sayyidatuna Fatimah. Sidin memotong kuku sore Jumat. Bagunting sore Jumat. Kuku dipotongi. Nah, sunnah tah. Bulu ari-ari ya lah, sunnah kalau bulu ari itu potong. Bulu kemaluan tah. Sunnah dipotong. Kalau sebab panjang. Pindah hendak kayak pipi aja. Kalau pipi ke siapa? Kalau waktu siapa? Mbak ayam gue deh melihat bagusnya di ayam jar sana kok ayam ampun gue jujur kan itu makan bulu kemaluan tuh panjang makruh bahkan di dalam kitab bila kita nih besi kemaluan bertandra japa ya adalah ada kah bila sampai lewat pada 40 hari hukumnya makruh 40 hari kada sing potongan makruh hukumnya
Sampai 40 hari itu. Karena dipadahkan bila lewat pada 40 hari itu tempatnya jin begentungan. Nah, begentungan jin itu kepanjangan. Begentungan jin nang sudah nangininya sudah kada mengikuti bulunya barang ya lah. Jadi jangan sampai 40 hari bini kada ingatakan. Terus sampai panjang-panjang. Makruh hukumnya. Pokoknya nangalih bang lah bila tepatuh dia kala. Patuh panjang ya, Pak. Ngalih benar. Pokoknya senang nang panjang-panjang. Wah, benar eta ada ngene. Ya Allah. Hendak dari bunting. Bujur juga sampai ke kepala bulunya jar. Sebujur. Ini kepala berbulu kalau jangan sangkana tuh ya kalau nih guru ahid nih pantir harat halabionya kuat. Sampai kepala aja bulunya. Kepala seorang nambah bulu, rambut tuh ngaranya kepala lah. Jadi jangan sampai baik lakian kabinian jangan sampai lebih pada 40 hari. Sadang diperiksa. Alah, diperiksa. Kalau pindah dokter tak ajut. Udah teh. Obat ke mantri. Kan ada obatnya. Ke dokter. Jadi dia dokter pokoknya kada ada jalan lagi dah ke dokter spesialis kan dah. Ulun ini dok aja hendak batakun benar sebuting. Buting lah. Napa sih dokter? Kenapa ulun ini bila behira tuh lah. Tah itu paket terus. Belah tengah tuh berat. Amun pagatan itu lain belah tengah. Bila behira tuh nah. Nah, membelah nang kayak pisang terbuka tuh. Lah. Berat. Bingung. Mantri angkat tangan aku cuma mantri kata melampai. Dukun angkat betis. Dalam angkat tangan angkat betis. Dokter mana sudah kaganda ya Allah bawa ke Banjar lah. Dokter spesialis dalam, kalau di dalam rusak periksa ya lah. Sekali diperiksa, ya Allah ya dokter gini lah. Ngini kita penyakit gini. Bulu buret kepanjangan. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kena mengantukkan. Ya Allah. Yang berakhir mulai. Diperiksa dulu, kalau jangan langsung ke dokter. Ini berobat manjar. Dok, ulunnya anak mau obatin nah. Awak ini apa nih hirang di tangan ini hirang. Udah teh. Hirang di tangan. Nah hirang. Lawas benar sudah mau obatin ini kada mau ampe-ampe. Macam-macam obat sudah. 19. Yang apa lagi? Kalpanak. Kada mau ampe. Nah, jadi periksa dokternya pakai laser periksa. Pakai laser bermasuk kurangnya. Ujar dokter bu untung aja kada kau diobatin yang itu. Kenapa dok jar? Nang itu tuh jadi dokter kada penyakit. Nang hirang tuh kulit asli. Nang putih sawakan tuh panau. Sawakan panau ya Allah. Nang kulit asli ada ditambahi warna panau hibak dan tambahi. Mah buka baju. Obat panau. Lah, obat panau. Sekali buka baju hibak panau di belakang. Kayak peta Kalimantan dah. Gana kalau Kalimantan ini pulaunya. Jadi jangan nak menukar. Hadang dulu, pian ini baju obat panau di belakang itu apa? Bina panau bina hibak. Contoh aja, contoh nang bungol ini lah. Jangan diturutin kayak ini. Artinya apa? Sebelum kita nih hendak mengobati orang, ini mau obati orang lah. Ini jangan kisah lucunya, jadi ambil syahidnya diambil, garis bawahnya diambil. Hendak mengobati orang, seorang kada sadar berpenyakit. Paham lah pian lah. Memadahi orang ini itu seorang berpenyakitan cuma kada mau kalah contoh aja adanya kada mau kalah gitu kada mau kalah. Ada juga guru yang pintar lah para menjadi syarab nih para ya pirru jar guru artinya nangai berjalan buka murid kamus nah tak terbuka para ya pirru artinya berlari guru ini salah nah guru aja murid para ya pirun ini kan ada berjalan cepat presiden. Oh, ini guru kan kalah. Sama tuh teh. Artinya yang kita pikirkan ini sebelum kita mengoreksi orang koreksi diri seorang. Itu syahidnya tuh lah. Jangan kisahnya jangan bawa bulik. Syahidnya garis bawahnya tuh apa? Supaya kita ini apa ngarannya? Terkadang kebanyakan kita nih lah kebanyakan orang itu inya tuh kau menilai orang aja.
Dirinya kada ku menilai. Bukunya nang kada baik tuh orang, nang baik seorang. Banyak laut lah, banyak manusia itu. Apa ajar pepatah bare? Semut sebarang lautan kelihatan, gajah nang di hadapan mata seorang kada kelihatan. Itu pepatah, orang itu bisa mengoreksi diri orang, kada bisa mengoreksi diri sendiri. Aci salah orang terus. Inya hatinya tuh sudah kada ketuju. Bila kada ketuju tuh ampun maaf lah, orang tuh kada ketuju. Nih misal nih, Aan nih nah, nang lain dikit anak ya lah, orang aja lo. Aan ini baik orangnya. Misal si A adalah kada ketuju, ulun kan sudah kan nah, ulun nih kada ketuju, ulun Aan nih. Biar kayak apa, Aan ini baik tetap kada baik. Karena ulunnya sudah ada ketuju, hatinya rusak sudah. Hatinya rusak. Bisa baik di luar, di dalam tetap hancur. Muntung bener ya baik, hati tetap ada. Nah jaraan mantari nah wadai. Nah gangan. Ya Allah. Nang diantari wadai nih, nang diantari gangan nih, inya sudah kada ketuju, timbul toh sangka kada baik. Inya hati sudah salah, hati sudah kada bagus, hati sudah garing, hati sudah rusak. Lalu naik ke atas nah, naik ke atas. Bisa diracuninya nih jadi. Hah? Padahal sing haruman gangan gue teh. Nah, dia mencium, hendak kayak menghirup, cuma hati rusak, bisa diracuni anjar, dipadahkan kawan, cuma seorang ini kada ketuju lawan kawan, tuh jar kawan, sapi dia tuh miris, sapi dia ben nih miris, tahu ya aku jar, nya kada ketuju pada hulu dah, jadi orang kada ketuju tuh, kita suruhin yang baik tetap buruk baginya, makanya ada kata-kata ulama, ujar Sidin. Ini kisah junub oleh tadi. Nah, ujar Sidin lil zahiri zanabatun tamna'uka min dukhuli baitihi wa tilawati kitabihi. Bagi anggota zahir ini ada junub. Ya kita berkumpul dua kibin itu junub lah. Ada junub nang mana junub tadi mencegah kita untuk masuk ke dalam rumahnya Allah, masjid. Kata kau masuk ke masjid kita junub, haram hukumnya. Haram membaca kitab Allah, haram hukumnya. Nah, cuma bersambung walil batini zanabatun. Batin ini bisa junub. Nah, ini batin junub ini ngajak orang kada sadar. Batin orang tuh junub. Apa? Tamna'uka min dukhuli hadratihi. Amun batin orang tuh junub, jelas kada kawa masuk ke hadratullah. Jelas kada kawa menerima. Kada kawa? Junubnya. Nah ini kata ulama al-ghaflatu dzanabatul batin. Ghaflah itu junubnya hati, junubnya batin. Ghaflah itu waham. Waham dah bergerang. Waham itu sangka nang salah. Waham lah. Sangka nang salah. Sangka saurang nang alim, sangka saurang nang kuasa. Waham. Kada tak pikirkan kita sampai ke sini. Nang tahu tuh junub nang awak nih aja. Bila hati kita kada dibersihi, hati kita junub, jangan berharap diterima. Jangan berharap hati masuk hadratullah tuh jar ulama diantaranya penjelasannya kita tuh kawa mun kita tuh kada junub batin kita tuh kawa memandang kebaikan Tuhan, kawa memandang perbuatan Tuhan berbaik. Amun orang terpandang basyariah ya lah ya rusak berataan dah, rusak berataan. Jadi perkara itu kita pikirkan tuh, jangan pikirkan junub nang zahir aja, junub batin pun kita pelajari, kita bersihi, karena ini bebawaan ya nah. Ada kalau ada abahnya apa ujub, ria, takabur, ada mamanya hubud dunia, karena bebuah nah batin nih. Abahnya ada, mamanya ada, karena serakah timbul di situ. Olah, hendak mapangarannya, hendak minta puji timbul di situ. Karena batinnya rusak, kada kawat lah. Jadi orang yang sudah batinnya tuh junub, inya kada kawa dicegah. Ajar ulama tamna'uka min dukhuli hadratillah. Dicegah masuk hadrat Tuhan, arti masuk hadrat Tuhan nya kada kawa memandang kebaikan Tuhan tuh kada kawa tambus ke situ. Kenapa? Karena batinnya junub.
Amun kita mun batin zahirnya junub cepat aja bebersih. Cepat aja bersih. Amun batin junub lambat bebersih. Lambat memikirkan. Amun awak garing cepat membawa ke dokter. Amun batin hati garing lambat memikirkan. Buktinya mana? Buktinya hati nang kada nyaman, tah? Sombong, ujub, ria, sum'ah, beratan itu di hati andaknya. Di hati andaknya. Yang kedua, mandi hendak sembahyang minta hujan. Orang kemarau itulah lawas kada turun hujan ngarannya sembahyang sholatul istisqa. Ada sebelum sembahyang sunnah mandi dahulu. Cuma bedanya lawan Jumatan, kalaunya Jumat khutbah hanya Jumat, kalaunya istisqa gerhana sembahyang dulu hanya khutbah. Boleh kayak hari raya itulah sembahyang dulu hanya khutbah. Cuma sunnah sembahyang istisqa itu pakaian munyakawa pakaian nang buruk-buruk, cuma jangan terbuka aurat. Yang ketiga, mandi hendak sembahyang gerhana, baik itu gerhana matahari, gerhana bulan, sunnah mandi. Sunnah mandi. Kadap bahari sini sempat lah. Dulu waktu ulun sekolah masih di Martapura, kasanya ujar ading di bujuni kadap juga. Ada kula gerhana lah. Gerhana waktu siang tuh Pak, gerhana matahari kah? Tuh siang. Martapura kadap juga, kadap. Pokoknya kayak malam tuh Bang sudah. Nah, jadi ada akan sampai sembahyang gerhana. Cuma saya ikung biar mengharap guru tuha guru eta. Ayah guru jar kasih. Kada sembahyang sih Den. Kan sembahyang ada. Ulun kira nih mbah sembahyang tadi bulikan, kada sakola bulik ya. Esok harinya dijinjing sih dinau. Ujar si Den. Kada danang sahnya sembahyang. Yo. Itu orang ajar sidin sembahyang gerhana itu pas kadapannya itu ini sudah tarang sidin semuanya sembayangan kada ada sahnya sidin apok aja lo ini cokain kita sembayang. Ayah ajar kasih itulah hidup masih orangnya nang mahantami buhan siah di daerah Bebirik ta tuh ajar kasih ta mahantami buhan siah di daerah Bebirik ta. Yang keempat, mandi hari raya fitrah dan hari raya haji. Niatnya sahaja ku mandi sunnah hari raya fitrah karena Allah Ta'ala. Lapasnya nawaitu sunnatal ghusli li'idil fitri atau li'idil adha lillahi ta'ala. Nah, cuma perbedaannya amun hari raya fitrah itu sunnah sebelum berangkat ke masjid makan. Kalau hari raya Idul Adha sunnah sebelum ke masjid itu jangan makan. Imbah sembayangnya hanya makan. Kenapa kayak itu? Supaya sembayang hari raya Idul Adha itu cepat. Kenapa yang menyembelih kurban kurang? Nah, jadi perbedaannya amun hari raya fitrah sebelum ke masjid makan dulu sunnah. Amun hari raya kurban sebelum ke masjid jangan makan. Habisnya hanya makan. Bulik di masjid hanya makan. Sunnah hukumnya. Dan sembahyang mandi id inilah kalau mandi nang haid tadi itu orang mandi haid ya mandi Jumat orang hendak kada ke Jumat kada ke masjid kada sunnahnya mandi. Kalau hari raya id ini orang tuh hendak sembahyang id kada kah orang tuh haid kah nipas kah tetap sunnah mandi. Beda tuh lah. Jadi kalau aku jar kada mandi hari raya kenapa aku haid aku nipas kada tetap sunnah mandi hukumnya mandi atau aku kada ke masjid tetap sunnah mandi Yang kelima, mandi orang kafir sesudah masuk Islam. Ini kalau dia tidak pernah junub. Adapun kalau pernah junub maka mandi wajib, mandi janabat saja. Orang tuh masuk muslim mu'allaf nih lah, mu'allaf baik itu bibinian ataupun lelakian. Amun inya kada pernah junub maka mandinya mandi sunnah masuk ke dalam Islam. Amun inya mandi sudah pernah junub mandi wajib aja mandi wajib aja mandi seorang gin kada usah dimandiakan apalagi nang masuk Islam bibinian nang memandiakan lalakian umanya mansidin lah. Jadi dihindari bujureng kada ajar sunnah itu sunnah afdal itu afdal mana lawan aslah afdal bujur afdal mandi masuk Islam tuh afdal bagus sunnah tahu
Aslah tuh menghindari fitnah tuh nah. Kan ini pada kan orang macam-macam. Mandi seorang lah jadi bacaannya nah. Tulisakan sengaja aku mandi karena masuk Islam karena Allah Taala. Dah, julung kada usah dikuku buyakan. Mau buyakan. Lawan gugusuknya pulang. Ngalih benar nah. jangan pernah bawa model. Jangan pernah bawa model. Jangan pernah bawa model. Yang digusuk ini ranai juga, ngalih benar. Kita ranai. Belu sekarang beretai. Lawas kada dijapai, ngalih benar. Jablay. Jangan menimbulkan fitnah, jangan. Pokoknya punya hendak mandi juga itulah. Bilanya bibinian mandi kan. Bilanya lakian mandi kan. Jangan berhuruf. Bila bibinian laki nama mandi. Bila laki binian mandi jangan. Menghindari fitnah tah, menghindari fitnah. Mana macam-macam habar. Seorang juga nambah lah kelakuannya lah. Jangan bagawe nang anu tah. Nang pacang menimbulkan fitnah. Yang kelima mandi kelima lah mandi orang kafir tadi. Nah, jadi bilanya sudah junub itu kan sudah juga. Bila lewat pada 15 tahun berarti sudah junub orang tuh. Sudah junub, sudah balik dah. Sudah balik atau bilanya sudah pernah haid binian, sudah berarti mandi wajib aja kan. Karena nang sunnah ini al asgar tadkhulu fil akbar. Nang asgar itu mandi sunnah ini termasuk aja sudah tidak mandi wajib tuh. Tergolong situ sudah. Yang keenam mandi ketika hendak berihram haji atau ihram umrah. Mudahan bahaji berataan lah, umrah berataan. Yang ketujuh mandi karena hendak masuk Mekah walaupun tidak berihram. Sunnah juga hukumnya. Ada yang kedelapan lagi ghaslu ba'da ghaslil mayyit. Mandi sesudah memandiakan mayat, sunnah juga hukumnya. Kita nih memandiakan orang. Sekolah sunnah kita mandi juga. Cuma kada usah pakai kapur barus juga. Kalau hendak pakai kapur barus juga kada usah. Itu mayatnya aja kapur barus seorang kada usah bersabun ya dah. Bunyi bersih cukup. Sunnah hukumnya. Tayammum, nah wallahu a'lam bissawab.